Bonan tagon al ĉiuj, mi estas Olivier, kaj hodiaŭ ni daŭrigas nia studo de la tabelo de signumo, kiam delta nulas kaj poste kiam delta negativas. Kiam delta nulas ĉiu esprimo, ni vidis en antaŭa video, ke povas esti skribita tiumaniere. Do ni havas kvadrato, kiu estas ĉiam pozitiva. Kaj nulas nur kiam x egalas al minus b sur 2, kiun ni nomis x nulo en la antaŭa video. Kaj ni havas a, kaj la signumo de a povas esti pozitiva aŭ negativa. Do la tabelo de signumo ni povas trovi, ni skribas tie x 0 kaj ĉiu esprimo nulas tie, sed ĉiam pozitivas alie. Kaj a, ni hipotezas unue, ke a pozitivas. Do la signumo de a ĉiam pozitivas kaj plus oble plus plus c'è ancao. Do la signumo de la esprimo po ciam positivas. Do ni povas diri che plus esta la signumo de a, do ciam la signumo de la esprimo po estas la signumo de a. Do ciam a positivas positivas kai kiam a negativas, do tie ni scribas minus, tie ancao ni scribas minus. Do la signumo de po tiam estas la samo ol la signumo de a, krom kiam x valoras x nul. Kaj tie la esprimo valoras nul. Kaj kiam delta negativas, ni vidis ke la esprimon povas esti skribita a oble x plus b sur 2 je kvadrato plus pozitiva nombro. Strikte pozitiva nombro. Do ĉio neniam nulas, ĉiam estas strikte pozitiva. Do a pozitiva, a oble ĉiu nombro pozitivas, kaj ĉiu a negativas, minus oble plus negativas. Do ni povas diri ke kiam delta negativas, la esprimo po ĉiam havas la signumon de a. Do jen ĉio, mi esperas ke ĉio tute kompreneblas kaj mi diras al vi ĝis la revido por spekti alian filmeton pri matematiko. Dankon pro la spektado, ŝatu, abonu, diskonigu, ni baldaŭ rendevuas por alian filmeton.